Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf nyiq ghaq nawq-eu gaqjeq laer dawqshar teubymr sharlar ma. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Nawr-eu gaqjeq-awq ngar tiqpov hawr ngae, nawr-eu nuima shaqjeq ngae, nawr nae ngaq-euq mawqdo nae za hawr ngae, ngaq mawqdo arpoeq maqbawq lawq nya. Nawr-eu gaqjeq-awq ngar tiqpov hawr ngae, nawr-eu nuima shaqjeq ngae, nawr nae ngaq-euq mawqdo nae za hawr ngae, ngaq mawqdo arpoeq maqbawq lawq nya. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr ngar jaceuq mawr nya. Ngaq nae jaceuq yawqdawq navluf, Miqyaer-or, nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr ngar jaceuq mawr nya. Ngaq nae jaceuq yawqdawq navluf, Miqyaer-or, nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Nawq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf lawq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Haleluya! Haeq khoerjeq Pawrluv aqcawq aqyawf-anr lavsaef lar-eu laer laejae-eu garnae aqjox yabuq-ir la laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arlawq khoerjeq Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq mae de. Maqsiq aqduimaf aqcawq aqdui-anr lavsaef lar gar maqkeuv law hawrkhawf, noeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu bawm, ngaeqdoer-eu tsawrhaq jawr-eu bawm, ja bu ja doer-eu tsawrhaq jawr-eu bawm, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf nya mae laer sher. Aqmeq. De teumirnae iqnan Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-euq garkawv tiqkawv lof dzawgeuf ma. Arlawq เปาโลรอดจากการปองร้ายเอาชีวิต arlawq. De, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 maqjeq laer-a laer, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, Miqyaer naeq-aer jawr-eu aryamq tsaq ngae Miqyaer naeq-aer jawr nar, lafnyir pawdov-ir ngae tiqjawr bawle zale-eu, jeuqle ovle-eu, muiqlar sanrlar-eu daefzir yamawr mae arlawq, daefzir pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq siqnya-awr nae yawdaef daef kar-eu arlawq. Dzeurlaf ngae pov-aq ghaqkhaer deuvma 22 arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr nae ja-euq garkawv mae. Pawrluv aqyawf-euq garkawv sarkir kamq-eu arlawq, yarkhaq ja ngae aqyawf-euq garkawv ja-euq nga arlawq. Khoer Miqyaer aqjox-aer, Yeqsur aqjox tanqpuq-eu nae Miqyaer aqjox muiqnaeq laf-euq arlawq. เปาโลเป็นพยานเรื่องราว ของตัวเอง arlawq. Khoer nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-aq, Miqyaer Kalizaq-anr muirdzaeq dzaeq-eu tiq ghaq-euq daefzir lavmuiq lavpar-awr nae zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ชีวิตของศัตรูของคริสเตียนได้ Pawrluv arlawq, Kalizaq-anr nyaef-awr khaeq-awr saef-eu saqteqpaq-anr khaqlo nae bisaef ngae khawf aqyawf khoergar jawr nae, aerkhawf Miqyaer Yeqsur-anr taqpuq-awr nae-euq aqyawf Kalizaq geuflar-awr nae Miqyaer zmq duidui-eu zmq dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq pyeuflar mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq geuflar-awr daefzir parlar-euq sarkir-aq, nuijeq navmaqtser jancoer paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อมาเป็นคริสเตียนนั้นเป็นความน่าเชื่อถือที่สำคัญมาก Nawr Miqyaer-anr jan-awr Yeqsur hageuf-eu naeq-aer nawq-eu daefzir muiqlar mae laq, parlar mae laq? Aqjox-aer muiqlar laf, aqjox-aer parlar laf laer haeq teu mae. Arlawq, aqcawq jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq Miqyaer gharduq yawqha aqjeq yamr-eu nga laer ngaeq-aer siqnya kawr nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. คริสเตียนควรรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของตนเอง ยิ่งเร็วก็ยิ่งดี Arlawq, nawr povmawr maqlaq? Nawr aqjeq gharduq yadaef-eu nga? Miqyaer nawq-anr aqjeq gharduq daef laer kur-eu laq, khaer-eu laq? Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq, kharngeur-eu jeq ciqtanq ciqtuv le-awr noeqtmq khar maqza nga laer noeq ngae, Miqyaer hawpir luf-eu mae. เมื่อมีสิ่งที่บีบคั้นและคิดว่าหมดหวังนั้น พระเจ้ากำลังดูแลปกป้องอยู่ Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv noeqtmq khar maqza nga laer noeq ngae khoerlof tiqjeq Miqyaer-euq baoq baqdanae yabuq-ir mae. Arlawq, iqnan khawf khoerlof-aer yamawr-eu mae. Ngaq, Kalizaq nuima nanqyuni zanrdawq hawr-eu dzoeqzanr tsaq-eu yawqha-euq aryamq hawr-eu aryaq zmq-eu tsaq mae. คริสเตียนควรใช้โอกาสและสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและกฎหมาย De, aryamq เมื่อได้โอกาส arlawq, aryamq za ngae, aryamq zmq-awq. Aryaq nar nawq-eu สิทธิ์ nawq-eu สิทธิพิเศษ nawr มีสิทธิ์อะไรก็ใช้สิทธิ์ Nar nawq-eu สิทธิ์ teu nyiq jeq-anr ya tsaq de. Ardanqbae jeq aqjeq-anr ya tsaq nga? Zanrdawq-anr ya tsaq, Miqyaer dawq-anr ya tsaq. Nyiq jeq tiqjeq, dzoeqzanr ถูกกฎหมาย ถูกพระคำของพระเจ้า ถูกพระวจนะพระคำ แล้วก็ถูกกฎหมายด้วย Arlawq, teumirnae heu-aq, Pawrluv aqyawf-euq garkawv Yeqlursaqlaeq meuq-anr sarkir kamq gar nae dzawgeuf ngaq jeq mae. Arlawq, aerkhawf iqnan-aq, ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 1-anr nae 35-anr keuvni, arlawq, Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-eu garkawv, เปาโลรอดจากการปองร้ายเอาชีวิต Mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-aq, arlawq, armyav pov maqsiq, armyav pov maqsiq, aqyawf meuq-anr aqyawf guiqlanq dawqmaeq nar lavtsoeq-eu tsawrhaq jawr, nyaef-awr khaeq-eu khaqlo bi-eu diqsaef-eu laer nar aqyawf uqcif paw caev, arlawq, lanr nae bipyaeq ka-awr nae caevdzeur-euq laer ghawqmya pov ya shaq. Hae aqyawf-euq daefzir yawluiv luiv-aer yahaw ngae tiqjawr, arlawq, ghaqkhaer Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 heu mawrlar, arlawq, tiqkawv lof-aer ma. Ngar shir-eu narsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae-eu khawf, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq dawq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-eu mae. Arlawq, yawdaef daef-eu lafkhoer aryaef nae kawqtaq-eu gar taef yacan maqngeur-a. Shir-eu narsmr ghaqlawq-anr khawf yacan tsaev-a. Guvlar paq-aer ghae-eu, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu, noeqshaq lar paq-aer ghae-eu jeq khawf yapuq yamawr-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer siqduq nar, aqdui teunav nav maqguv, teunav nav maqkhanqlanr, teunav nav maqnoeqshaq-eu tiqpawf-iq maqnoeqshaq maqguv laer nar maqngeur. Aerkhawf, noeqshaq-eu jeq nae guv-eu jeq nae maqbi ghaq lar, arlawq. Mirnae ghaqkhaer Pawrluv daefzir aqyawf ngar jan-eu-aq, Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 teu nuima lafkhoer shardawv taq-awr daef-eu dur laer noeqmawr nya, arlawq. Hae Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-eu garkawv nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq de. Tiq, muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqlar laer Yawshawr Saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้าย Aqdui-anr noeqdoer-eu, aqdui-anr aer lar-eu tsawrhaq deuq maeqshi yajawr ngae, Miqyaer maeqnaeq laf nya mae. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr aqjox aer-eu le. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr nuima aqjox-aer tsaq-eu le. Yawshawr saflar-or, ngar aqjeq laer yangaeq-eu la laer, Miqyaer-anr narhaq arlawq, Miqyaer maeqnaeq laf taef-a. Lurkaf deuvma 12 deuvzaq 11-anr nae 12-anr keuvni aer-eu, aqcawq nawmaf-anr zanrdawq khawqnymr-anr maqaer, sanqpaq deuq hawr-eu aryaq jav-eu deuq-euq maeqshi sheuqghae lef ngae, aqjox-aer yangaeq khof naeq-awr, aqjox-aer yangaeq yatmr-eu laer khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerngae yamq-anr yangaeq yatmr-eu dawq, yawshawr saflar nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Aqmeq. De teumirnae maqkeuv lar-eu mirnae-aer aqjeq yangaeq la laer, khar laeqhmq nya-eu lof-aer laeqhmq-eu khawf maqlaeq-a lawr, laeqhmq-awq. Aerkhawf, maqlaeqhmq dan nya maqnoeqdov nya nar, teunav nav-aer maqkhanq lanrni, teunav nav-aer maqguv ni, yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq laf nya mae laer sher. Khoerjeq lawr, gar mrduq-anr aqyuif-euq maeqshi yajawr ngae, maqngeur nar sanqbof dzawrnymr-anr kur saqlaq saqlaqma-anr yadzoer ngae, maqngeur nar mirkhanq-euq sanqpaq sanqma aqyuif aqtsu-anr yamawr ngae, maqngeur nar povli deuq-euq maeqshi ya ir ngae khawf ni-euq, nawr Miqyaer-anr noeqtsov taq nar, yawshawr saflar-anr shar nar maeqnaeq laf taef-a arlawq. Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 aer-eu, nawmaf Kali nae tsaqtsov-euq jeq za-awr, tsaqtsov-euq jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maeq-eu laer maqya ghae-a. Tsaqtsov-euq jeq khoer nawmaf-anr taf-eu yawqjeq navluf maeqnaeq laf taef-a. Tsaqtsov-euq jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-awr dawr-eu mae. Khoermirnae, tsaqtsov-euq jeq nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awq. Tsaqtsov-eu jeq teu arjeq maqngeur nga. Arghaq nga. Arghaq aernar aqsurghaq nga. Yawshawr saflar-anr aermawf-a de. Yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr-eu khoer, arlawq, aqjox lof-aer jawrluf la aernar ircuf miqdzaq lof-aer, khaqkhoeq lof-aer, nar tsaqtsov-eu aernar lafbaeq lof-aer, arlawq, aqdui naeq-aer jawrluf-eu khoer yawduq baw mae laer aqdui-anr maeqnaeq laf taef-a laer teumirnae yawshawr saflar nae bimaeq. Teumirnae Pawrluv arlawq aqcawq nae lavsaef lar-eu gar nae yabuq ir-euq garkawv dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqla laer yawshawr saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้าย Arlawq, maeqnaeq laf nya mae yawshawr saflar. Aerkhawf aqdui bimaeq ma laq? Bimaeq-aq, bimaeq-aq. Yawshawr saflar-or aer sher. Ngaq-anr maeqnaeq laf-awq. Aqjeq yangaeq la laer maeqnaeq laf-awq. Aqjox-aer yangaeq la laer maeqnaeq laf-awq. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma arlawq. Khoerngae, Pawrluv khavma armur-anr hawtsov taq-awr aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqshi kharmr-eu jeq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni anr-awr daefluf-eu ma. Mae maqngeur-a de. Ma. Hae, ghaqkhaer Pawrluv de binyaef-awr nae lawr, khavma armur-euq maeqshi, khavma armur aernar, 70 ghaq byan nga. Arhu arnan Morseq nae aqyawf-euq tsawrmawq maeqbawq bif-eu lof-aer 70 ghaq bidov lar-euq lof-aer haeq heu ngae yamq-anr khawfni-eu, dzoeqdzaq mr-eu khavma deuq 70 ghaq jawr-eu teu, arlawq uiqler taq-euq maeqshi nyaef binyaef ghae nga. Ghaqkhaer Pawrluv-awr binyaef ghae-awr nae, Pawrluv ngaeqlar nga. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawjawr yawq-aq, aqyuif aqtsu deuq-or, tsawrmawq deuq-or, aqda deuq-or laer-a. Aerkhawf haegar aqyuif aqnyir deuq-or laer aer-eu teu-aq, aqyawf jir Paqliqsaer geuf haw-euq mirnae, Paqliqsaer deuq mawr nae aqyuif aqnyir deuq-or laer. Nar aqyawf aer-eu, iqnan keuvni Miqyaer-euq maeqshi kharmr-eu jeq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni anr-awr daefluf-eu ma aermawf. Ngar yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq maqjav, ngar yawlaeq maqanr, ngar mrbanq taq-eu jeq maqjav laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Nawr, nawq-euq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni daefluf ma laq? Nawr yawqhar yawqha iqbax taq-eu jeq maqjav ni daefluf ma laq? Haeq heulof daef nar nuima khaqduq ni ghae, nuima zifdan ghae jeq dovlar mae de. Arlawq, nar teumirnae heulof-aer nga laer-aq, aerma, tiqjawr-iq maqmr laeq haw, iqbax maqmr haw-aq laer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni-eu, haeq gar narhaq-eu deuq, khavma khoerdeuq aqjox ghae nga laer nar, deuvzaq nyiq-anr gui ghae ma. Khoerngae, Aqnaqnir pirma yawhuiq ghaq aqyawf-euq maeqboeq-anr taev-awq laer, Pawrluv-euq dawqpae yawfluf-eu tsawrhaq-anr khaer-euq mae. Khoernar, Pawrluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Pyurdeuqni laeqtaq-euq kapyawr-or, Miqyaer nawq-anr taev taef-a. Zanrdawq jav-eu lof-aer ngaq-anr yarkhaq dar-eu laer nawr teugar nuirluf-eu khawf, zanrdawq-anr banqler ni nawr aqcawq-anr khaer-awr ngaq-anr bi taev-eu le lor. Khoerngae, dawqpae yawfluf-eu deuq Pawrluv-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq pirma yawhuiq ghaq-anr yaeqbawq-aer aer-eu le laq? Khoerngae, Pawrluv aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf pirma yawhuiq ghaq nga laer ngar maqsiq nya-aq. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq tsawrhaq-anr uvlanr-eu deuq-anr dawqdoer taqngaeq laer boftaq-euq mae. Arlawq, khavma, maeqshi jawr nar, pirma, Aqnaqnir, arlawq, pirma yawhuiq ghaq, ghaqkhaer Pawrluv narhaq gar maqnarhaq coer-aer, ngaq-euq zaqsiq nuisiq shawrjaev ni daeflaf-euq ma, Miqyaer maeqshi laer aer gar maqnarhaq coer ni maqlaeq laer aer nga laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae mae bawqbawq-anr taev ghae-awq laer, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv jir ngaq-anr taev laer aqjox khaer nga laer, nuima tsawqpuq lar nga, tsawqpaer lar nga. Arlawq, aqjeq laer daeq naeq nga. Pirma yawhuiq ghaq-anr pyurdeuqni laeqtaq-euq kapyawr, arlawq, arlawq, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu gar noeqmawr lar mir-a laq? Laeqpyur muiqtaq-euq lmqbymr lof-aer laer aer-eu khoer, khoerdawq nga. Arlawq, aqdui sharnoeq ngae, aerma nuima-anr tmq lar-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf ni-eu, khoergar dawqpae jawr-eu deuq nae aernaeq nga, Nawr pirma yawhuiq ghaq-anr tov-aer aerkhmq lar laq? Aernar, Pawrluv aer-eu, Awr, pirma yawhuiq ghaq ghaq-a laq? Ngar bu maqsiq nya laer, dawqdoer taqngaeq laer aer-eu yawhuiq yawmanr ghaq-anr uvlanr-eu tsawrhaq-anr dawqdoer taqngaeq laer aer-eu beu laer ngar laeq-ir mir-a laer laeqbymr par tawv-euq. Pawrluv maqsiq nya-euq laq laq? Maqngeur nar siqnya-eu khawf, maqsiq nya-euq geuf laq laq? De, khoerjeq sharnoeq-eu ghawqmya jeq jav. Tiqghaq navnav aer-eu-aq, myavnuiv nar-eu mirnae, myavnuiv maqmuiq-eu mirnae marmar maqsiq nya nga. Tiqghaq navnav aer-aq, siqnya siqnya-aer maqsiq nya-eu geuf nga, coeqler-eu mirnae deuqlar-eu mirnae laer. Ngaq-anr noeq-aq, maqsiq aqyawf marmar ni maqhaw siq-eu paq laer noeq nya. Arlawq, lof-aer khof. Ok, maeqhu par kuir ghae ma. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 6-anr nae, khoerngae, uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Paqliqsaer tiqpav na deuq keuq-awr, tiqpav na deuq-aq, Saqduqgaer nga laer Pawrluv yasiq ngae, tersar yawkhav-aer khavma armur-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Paqliqsaer ma. Ngaq da khawf Paqliqsaer mae. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu hawr-eu noeqtmq-eu jeq-euq garkawv-euq baqdanae, ngar yarkhaq dar-eu gar yadaq luf-eu ma. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-euq nar, Paqliqsaer deuq hawr-eu Saqduqgaer deuq yawkaq tsawrpyaer pyaer-awr, uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq pav-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Saqduqgaer deuq-aq, shir-euq tsawrhaq maqghofdaef lar laer aer-eu uqtaf, mqtav ghaqkhaer maqjawr-aer saflar khawf maqbaw-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Paqliqsaer deuq-aq, heudeuq dawqtawvluf jav mae, jawr mae laer aer-eu mae. Gargui tsaf ghae ma. Khoermirnae, aqyawfmaf lawqlawq-aer yawkhav-aer pyaer-eu mae. Paqliqsaer-euq armur-euq lafkhoer zanrmaeq-eu tiqpav na deuq tsawqtur-awr, tsawrpyaer pyaer pyaer aer-eu, Nawmaf-anr tsawrhaq heughaq tiqjeq-iq laeq nga laer maqmawr lar-a. Saflar maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq ngeur nar, aqdui Miqyaer-anr guir maqdeuv ni yanr kar-eu. Khoerngae, tsawrpyaer pyaer duidui-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Pawrluv-anr gheupav gheushav bawmr laer tanrtsoeq khanqlanr-eu mae. Khoermirnae, guirzaq-anr khaer-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae nae Pawrluv-anr luvdov laf laf-ir-awr, guirzaq-eu jawrnymr-anr sheuqur laf-awq laer dawq bif-eu mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv khoergar hawngae tiqjawr, Paqliqsaer khawf jawr nga, Saqduqgaer khawf jawr nga, aqyawfmaf jan-eu maqtsaq-a, aqyuif aqtsu geuf taq-eu mae. Paqliqsaer danzar, Saqduqgaer-euq danzar, narhaq-eu gar hawmawr nae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-eu gar, aqyawf yasiq tsawrganr zmq-awr nae Miqyaer aqyawf-anr bi noeqdov-awr nae nga lawr. Arlawq, ngar Yeqsur Kali shir-euq khawf ghofdaef lar-eu mae laer garkawv heu sarkir kamq-eu mirnae binyaef-awr bidar luf-eu taef ma laer aer ngae, aqyawfmaf Paqliqsaer tiqdeuq tiqjeq ngaeq, Saqduqgaer tiqdeuq jeq ngaeq-eu mae. Arlawq, teumirnae heugar dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqla laer Yawshawr Saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้าย Arlawq, ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 6 tiqpov bar gui ma. Khoerngae, uiqlar taq-euq tsawrhaq deuq-euq lafkhoer Paqliqsaer tiqpav na deuq keuq-awr, tiqpav na deuq-aq, Saqduqgaer nga laer Pawrluv yasiq ngae, tersar yawkhav-aer khavma armur-anr aernaeq-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Paqliqsaer ma. Ngaq da khawf Paqliqsaer mae. Shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu hawr-eu noeqtmq-eu jeq-euq garkawv-euq baqdanae, ngar yarkhaq dar-eu gar yadaq luf-eu ma. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr Miqyaer nae maeqnaeq-eu nga. Arlawq, haeq khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf armaf kharcuiv-eu oeq maf jawr-a de. Ardanqbae-eu maf nga laer mae Paqliqsaer. Paqliqsaer nar yaerbof yawoer-anr jan-awr nae shir-euq ghofdaef lar-eu arlawq heulof-aer ghae-eu garkhawf mqtav ghaqkhaer jawr mae laer khawf jan-a. Aerkhawf Saqduqgaer deuq-aq maqjan nga. Paqliqsaer deuq-aq zanr taq khof taq taq gar aerma zanr mrbyan gar nuima keuv-awr nae Saqduqgaer deuq-aq smrmuiq smrbaw dzoeqdzaq mr gar mr-eu deuq nga. Nar teu taef-aer maqngeur, aqdir aernar Zeqlov laer kur-eu tiqdeuq jawr-a. Zeqlov heudeuq-aq nuima keuv-awr nae aerma khoerjeq Lormav sanqpaq-anr guirdeuv deuv. Teumirnae yawzaf zaf-aer jawrzaf taq-awr nae deuvluf-a. Nar Erseq khawf tiqdeuq jawr-a. Erseq heudeuq nga laer mar-iq, aqyawfmaf yawtsof tsof-aer khoerba garmanr kaq gar khaqlo byoe-anr laf laer jawr-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dzaw-eu arlawq aqli deuq tiqkawv lof-aer aerma daefzir lawrnaeq-awr nae khoerjeq Miqyaer-anr gaq-eu baqmaf baqmur nga. Hae ghaqkhaer Pawrluv khoergar hawmawr ngaq tsawrhaq heulof jawr nga laer hawmawr ngae tiqjawr, dawq ngaeq-eu teu aqgeu tiv-anr jawr nga laer hawsheq. Dawq ngaeq-eu teu lawr, zaq, aqnir zaqnanq, arlawq tsawrkhav maqkhav lar-euq nar, tsawrhaq tiqghaq nav-euq garkawv ja nga, aqcawq garkawv. Nawr aqcawq naeq-aer ja ngae, aqcawq-eu garkawv ja le laq? Zaq maqngeur-aer, zaq guqguq lar-eu nar, arcuiv huiqlar-eu nar, pyeuflar-euq jeq-eu garkawv, aqjeq jeq pyeuflar laq, สถานการณ์ arlawq khoer jeq heujeq aqjox nga. Aerkhawf tsawrkhav khavlar-euq nar, nuinoeq-eu garkawv, arlawq nuinoeq-eu garkawv, tsawrhaq arghaq garkawv maqngeur. Pyeuflar-euq garkawv taef-aer maqngeur, nuinoeq-eu garkawv. Teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-aq, zaq maqngeur, zaqguq maqngeur, tsawrkhav khavlar-euq nga laer mawrlar nga. Arlawq aqyawf jan-eu jeq garkawv aqyawf ja-eu mae. Nawr aqgeu tiv-anr jawr nya. Maqkuv deuvma 13 deuvzaq 11 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq dar-eu nymr-anr sheuqghae ngae, nawmaf aqjox-aer yangaeq yatmr-eu laer maqkeuv lar-euq minav-aer khanq taqlanr. Khoerngae yamq-anr nawmaf-anr bingaeq bitmr laf-eu lof-aer ngaeq-awr tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq ngaeq-eu ghaq-aq, nawmaf maqngeur-eu Yawshawr Saflar mae. Aqmeq. Teumirnae, haeq Pawrluv lafsaef lar gar nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof par-aer ma tiq nyiq smr. Muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqla laer Yawshawr Saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้ายเรา Arlawq, nymr pawf dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, lavtsoeq-awr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf taqguv. Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัว แม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น Arlawq, de khoerjeq Matthew Henry laer kur tiq ghaq jawr-a. Aqyawf tanrjoe bi dae nga. Tanrjoe bi dae-awr nae pyur pawqbaev khawf bi yurgeuf jir nga. Bi yurgeuf jir nae ghoflar-awr nae arlawq, or saqlaq lor heughaq Miqyaer dawq ghofdov nga. Miqyaer-euq aqjeq mirnae ngaq-anr bipyeuf lar le laer aernar, Miqyaer aer nga. Nawr pyur bi yurgeuf-eu khawfni-euq nawq-eu mawrdo bi lavnar ma laq? Or, maqbi lavnar-eu mirnae ngaq-anr maqdae nar maqdiq nar naeqlaf mirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nar diq nar lar nar lawr nae laer nar, or, bi diq nar-eu, diq nar lar nar, maqdiq saef nar khawf nawq-eu guiqlanq-anr ya jaceuq nga lawr. Miqyaer nae paraer naeq, diq saef nar lawr nae, Miqyaer-or, ngaq-anr bi diq saef le laq? Diq saef lar khawfni, aqyawf yawshawr saflar bi noeqdov ler nae aer-eu, diq saef lar khawf mawrdo-anr diq saef nya-eu taef mirnae, ngaq-euq saflar-anr maqdiq saef nya-eu mirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. De, teumirnae Miqyaer aqdui-anr tiqjeq-anr nae maqngeur nar tiqjeq-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae. Arlawq, Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 10, ngaq-euq yaerbof ardeuv le de, maqbif-eu laer dur-eu bif ma. Arlawq, heudeuv zawrmuiq-eu yaerbof ardeuv mae. Tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Taqguv, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr, aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! De teumirnae, haeq heu mae, Miqyaer-euq sarjax, arlawq, Miqyaer-euq sarjax yabyan lar mae, yapyeuf lar mae. Arlawq, aqdui daefzir Miqyaer-euq dawq-anr jan nar aqdui nuima zif nya ma. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 20 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Yes and Amen laer aer sher. Miqyaer nae aertaq-eu dawq-aq, yes and Amen mae. Arlawq, ngeur-eu jeq pyeuf-awr Aqmeq laer aer paq-aer tsaq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, khoerjeq Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, lavtsoeq-eu-anr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf, taqguv, Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัว แม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น จะต้องเกิดขึ้น Arlawq, ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 11-anr nae gui-eu ma. Nishawq nan ngae mir, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-euq dawqpae yawf le-awr aer-eu, Pawrluv-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Nawr ngaq-euq garkawv Yeqlursaqlaeq-eu lafkhoer sarkir kamq-euq lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq taef-a. Uqbya byalar ngae, Yurdav tsawrhaq tiqpav na deuq banrler-awr, Pawrluv-anr maqsaef-euq khoer-aq, maqdzaq maqdawr laer kamq-awr aertsaev taq-euq mae. Khoerlof-aer banrler-euq tsawrhaq 40 ghaq dzaeq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf pirma aqyuif deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq jawr-eu gar le-awr, heulof-aer aernaeq ler-euq mae. Ngamaf Pawrluv-anr maqsaef-eu khoer-aq, tiqjeq-iq maqdzaq laer, ngamaf-euq yawkaq kamq-awr aertsaev taq-euq ma. Teumirnae, nawmaf khavma armur naeq-aer tiqkawv lof-aer tanrdzoeq jawr-eu gar le-awr, nawmaf Pawrluv-euq garkawv yawmuiq-aer siqduq ni narhaq tser mawf-eu janrgeuf-awr, aqyawf-anr nawmaf hawr-eu khavma armur jawr-eu gar bisheuq lef ni sharler-awq. Aerkhawf, aqyawf maqoe keuv-euq minav-aer, ngamaf aqyawf-anr saef-eu laer laeqhmq taq ma. Arlawq, Pawrluv maqsiq ghaq baqlar-eu jeq nga arlawq. Ghaq baqlar-eu jeq nga laer aqjox siqnya ni. Maqbaqlar paq-aer maqghae-a. Ghaqkhaer Pawrluv maqngeur lawnmr mar ngar dzaeq. Aqmyan nae baqlar-awr nae caev byov-eu maqsiq arlawq. Ghaq baqlar-eu jeq nga. Arlawq, aqyawf teunav nav-aer yashaq-eu beu, teunav nav-aer yadaq-eu beu, yawqha-eu tsawrhaq, yawqha siqnya-eu cawqdeuq khawfni, aqyawf-anr maqhageuf-aer aqyawf-anr maqcawba ni, aqyawf yarkhaq ja ja-aer yashaq-eu, aqyawf Pawrluv ghaq baq-eu jeq nga laer aqjox siqlar la. Hae, Sanqpaq Yeqsur khoerngae mir aqyawf dawqpae oe-awr nae aqjeq laer aer-a laer, Pawrluv-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Nawr ngaq-euq garkawv Yeqlursaqlaeq-eu lafkhoer sarkir kamq-eu lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq taef-a. Sarkir kamq teu Yeqlursaqlaeq-anr nae Lormav meuq-anr keuvni yakamq keuv taef-a. Haleluya! Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, lavtsoeq-awr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf taqguv. Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัว แม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv maqya shirluf-a. Arlawq, Lormav meuq-anr ya irkeuv mae. Heugar maqya shir-a. Hae, Pawrluv de, ghawqmya gar ghawqmya pov boftaq heu maqkeuv lar minav-aer, ngar Lormav meuq-anr oe ma, Lormav meuq-anr oe mawf mir-a laer bofghae taq-euq, Lormav meuq-anr ir mawf mir-a laer boftaq-euq. Aerkhawf siqlar ngae-aq, aqyawf pyur maqya jir ni-euq, Lormav sanqpaq nae pyur dawv naeq-anr nae bi ir-eu gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq nga. Aqmeq. Teumirnae, hae, Miqyaer arnavni nya-eu nga. Arlawq, arnavni aqyawf tsawrganr gordzaeq-eu nga. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 11, nishawq nan ngae mir, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-euq dawqpae yawfle-awr aer-eu, Pawrluv-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Nawr ngaq-euq garkawv Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer sarkir kamq-eu lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq taef-a. Arlawq, aermawf-aq heugar Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqya shir-a. Aqgeu garkawv heu dawqpae-aq maqya shir-a. Khoerbav Lormav meuq-anr keuvni ya irkeuv taef-a laer arlawq. Hae, nawr guvluf le laq, khanqlanr luf le laq, aqjox ghae paq maqsiq, aqjeq keuvle-eu law maqsiq laer noeqluf le laq. Pawrluv-or, nuima khaqduq ni jawr-awq laer aernar, Pawrluv-or, khanq taqlanr, Pawrluv-or, taqguv laer aermawf-eu mae. Bawrtsanq sanqbof deuvma 23 deuvzaq 19 aer-eu, Miqyaer-aq, tsawrhaq maqngeur-eu mirnae jaqmyawf maqmyawf-eu uqtaf, tsawrhaqzaq maqngeur-eu mirnae povpov lavlav-aer ghae-eu jeq maqjav. Aqyawf nae ngaeq-eu jeq aqyawf maqmr-aer ghae taef-a lor maqghae-a. Aqyawf nae aer-eu jeq aqyawf maqmr byan-aer ghae taef-a laq maqghae-a. Aqyawf aer-eu lof-aer aqyawf mrbyan-eu mae. Aqmeq. Aqyawf nae ngaeq-eu jeq aqyawf mrpyeuf-eu mae. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 23 tiq nyiq smr, aqdui nae aerdov dzeur-euq noeqtmq-eu jeq-anr povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni nyaeftaeq taq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr sarjax bif-eu ghaq-aq, sarjax zif-eu mae. Miqyaer sarjax zif-eu Miqyaer mae. Arlawq de, teumirnae dzawgeuf-eu jeq tiqpov par aer ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, lavtsoeq-awr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf taqguv. Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัว แม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น Dzawgeuf smr jeq tiqjeq arlawq, Pawrluv-anr lavsaef lar-eu laer laejae luf-eu tsawrhaq jawr-eu gar nae yabuq-ir-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqsiq lar-eu lawkhawf Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq-ir ni gar mrluf mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช Irsaqyar deuvma 45 deuvzaq 15 heu khawf zawr muiq mae de. Aqjeq laer aer nga laer aernar, bibuq-ir-eu ghaq pyeuf-eu Irsaqleqlav-euq Miqyaer-or, nawr-aq jawrzaf taq-awr jawr-eu Miqyaer nga. Arlawq, maqmawr lar aerkhawf jawr mae, jawr mae, aerkhawf tiqgar paw jawrzaf taq mae. Teumirnae nawr aqjeq aqjox lawr maqsiq laer khanqlanr guv-eu anr nar, taqngae, Miqyaer jawr mae. Miqyaer maqsiq lar gar maqmawr lar gar, aqdui-anr muiq-eu jeq, aqdui-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq aqyawf gar mrluf mae. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 13 gui ma. Nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqdaq haw-eu murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax zif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Haleluya! Aqdui-anr keuvle teurle-eu tser mr haw-eu, murjur jur-eu, yadaq-eu jeq, yashaq-eu jeq teu-aq, aqjeq-aq tiv, nawr taef-aer yadaq-eu maqngeur, aqcawq daq haw-eu jeq pyeuf mae. Nyiq, nawr daq coer ni Miqyaer nawq-anr ghaq bifdaef laf mae, nawr aqyawf-anr ghoe nar. Smr, nawr maqdaq coer nar, Miqyaer nawq-anr bibuq ir-eu garma shardanr taq mae. Bibuq ir-eu garma khoer aqgeu gar jav nga laer yashar pov nga arlawq. Teumirnae Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq ir-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, maqsiq lar-eu lawkhawf Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq ir ni gar mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช arlawq. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 16 nae gui ghae ma. Aqyawfmaf khoeqlof luf-eu garkawv arlawq, lof-eu khoer-aq, khoeqlof luf nga jawrzaf taq-awr nae dzurzaf taq-awr nae smr arlawq. Aqyawfmaf khoeqlof luf-eu garkawv Pawrluv-euq zaq oer yagaq-awr, aqyawf guirzaq-eu jawrnymr-anr lekeuv-awr urler-eu nar, Pawrluv-anr aernaeq-euq mae. Pawrluv-euq zaq oer jawr nga arlawq. Mir Pawrluv-euq zaq oer teu aqgeu paw aer-aq, zaq oer aqghoe siqnya ma deuq. Ardov aqnyir lawnmr siqnya nga lawr, aqda aqma lawnmr siqnya nga, aqzawr aqmuiq-aq siqnya taef arlawq. Nar zaq oer hawr-eu aqghoe teu aqjox-eu gar aer-a. Khoerjeq, zaq oer nar, yawqha-euq tsawrhaq bi danqdzaq ir-euq paw-euq tsawrhaq nga. Yawqha-euq tsawrhaq bi danqdzaq ir-euq paw-euq tsawrhaq ngeur mae-a. Nar aqghoe nar, yawqha paw danqdzaq lar-euq arlawq. Teumirnae Pawrluv-euq zaq oer nar, aqyawf-euq dmrma-eu zaq nga arlawq. Aqyawf dmrma bi danqdzaq ir-euq khoer paw pyeuf ir mirnae zaq oer de. Teumirnae zaq oer jawrlaw hawr nga arlawq. Aqyawf jir dmrma jawrlaw hawr nga. Haeq gar nae siqlar aqyawf-euq garkawv teunav nar maqya siqnya de aqyawf-euq ชีวิตส่วนตัว arlawq. Aqyawf-euq zaq oer khoeqluf luf-eu garkawv Pawrluv jawrgar lar-awr nae aernaeq lar nga arlawq. Deuvzaq 17. Khoerngae, Pawrluv yardzoeq tiq ghaq-anr kurlaf-awr aernaeq-eu, Aqlizaqguq heughaq tanrdzoeq-anr dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tiqjeqnav jav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr tanrdzoeq jawr-eu gar sheuq ha ir sher. Khoermirnae, yardzoeq aqli khoerghaq-anr sheuq-awr, tanrdzoeq jawr-eu gar irkeuv ngae aer-eu, Aqlizaqguq heughaq nawq-anr dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tiqjeqnav jav-eu mirnae, nawr jawr-eu gar sheuq ha ir sher laer kov-anr nyaef ur taq-euq Pawrluv khoerghaq ngaq-anr kur-awr shar-eu mae. Khoerngae, tanrdzoeq aqlizaqguq khoerghaq-euq aqlaf-anr tsanr-awr, gardzer paw ir-awr, barzaq-anr narhaq-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq dzawrnaeq-eu jeq jav-eu le. Teumirnae, khoerjeq Pawrluv-euq zaq oer, Pawrluv-anr aernaeq nar, Pawrluv nae khoerjeq yardzoeq-anr aernaeq nga. Yardzoeq nae tanrdzoeq-anr shuiq-eu le-awr nae, tanrdzoeq nae aqlizaqguq khoerghaq-anr narhaq nga arlawq. Khoerngae, aqlizaqguq khoerghaq heulof-aer aer-eu mae. Pawrluv-euq garkawv yawmuiq-aer narhaq duq mawf-eu janrgeuf-awr, nishawq nan khavma armur jawr-eu gar nawr Pawrluv-anr sheuqka lef ni, Yurdav tsawrhaq nawq-anr shar-eu laer bawqdzaq tsaev taq-euq mae. Teumirnae, aqyawfmaf-euq shardawq-anr nawr taq narhaq. Aqjeq mirnae aernar, Pawrluv-anr maqsaef-eu khoer-aq, tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr laer, tsawrhaq 40 ghaq dzaeqni kamq-awr aertsaev taq-awr lofluf-eu mae. Nymq-mr aqyawfmaf danlar taq-awr nawq-euq dawq-anr dawqluf-eu mae. Khoernar, tanrdzoeq aqlizaqguq khoerghaq-anr bighof ir ngae dawq bif-eu, Nawq nae ngaq-anr dzawrnaeq laf-eu garkawv heu tiq ghaq-anr-iq taq aernaeq de. Teumirnae, 40 ghaq saef-eu laer lofluf nga arlawq. Nar, maqsaef siq khoer aqjeq laer, maqdzaq maqdawr laer. Nar, shirjir-euq jeq maeqlaf heudeuq. Heudeuq-aq maqshir jir-aq arlawq, shir-eu garkawv maqya gaq. Teumirnae aqyawfmaf Pawrluv-anr maqsaef nya. Maqshir-euq mirnae aqjeq nga, maqdzaq maqdawr aer-eu khoer sarjax zif nga laq, maqzif-a puiq-eu mae arlawq. Mirnae haeq gar nae dzawgeuf-eu arlawq, Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, maqsiq lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq-ir ni gar mrluf mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 23, deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni tiqpov gui ma. Aqyawfmaf khoeqlof luf-eu garkawv, Pawrluv-euq zaq oer yagaq-awr, aqyawf guirzaq-eu jawrnymr-anr lekeuv-awr urler-euq nar, Pawrluv-anr aernaeq-euq mae. Khoerngae, Pawrluv yardzoeq tiq ghaq-anr kurlaf-awr aernaeq-eu, Aqlizaqguq heughaq tanrjoeq-anr dzawrnaeq paq-aer ghae-eu tiqjeq nav jav-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-anr tanrjoeq jawr-eu gar sheuq-ir sheuq ha-ir sher. Arlawq, aqyawf-euq zaq oer nae tanrjoeq-anr, de, yardzoeq nar นายร้อย nga lawr, 100 ghaq-anr dzoeq-eu nar, tanrjoeq nar tiq tanr, arlawq, นายพัน arlawq, huiqdzaeq dzaeq ghaq-anr aernaeq-ir-awr nae, garkawv khoer bi dzawr haeq. Teumirnae Miqyaer aqjeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv binyaef taq-awr nae jawr-eu tiqjeq maqjanr nya. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-euq zaq oer maqsiq, aqgeu gar yagaq-ir-euq maqsiq. Aqyawf sheuqdaq-ir nae heugar, sheuqdaq-ir nae hawpaf zor-ir gar, hawqnyoer zor-ir gar, heugar tiqdeuq ja ja jawr-euq jeq nga arlawq. Nyoershawq de, khoerjeq 40 ghaq janr nae Pawrluv janr nae yagaq arlawq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer, aqyawf-euq baoq lafkhoer aqdui-anr ghoer mr-awr bibuq-ir naeqlaf nya mae. Aqmeq. De teumirnae yawzaq tiqjeq-anr zmq-awr nae khawfni Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf nya mae arlawq. Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 7 aer-eu, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nymq-mr ngar janrluf-eu jeq-anr nawr maqsiq nya-eu khawf, aqkar ghovshaw nya lar taef-a. Nawr mawrlar-eu jeq-anr taef-aer taqghoe, dawqpae taqtaq. Maqmawr lar-eu Miqyaer, maqmawr lar-eu gar aqyawf gar mrluf-eu ghaq-anr jan-awq, ghoecoer-awq, dawqpae taq coer-awq. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr jancoer-anr ghoecoer-euq lof-aer arlawq. De teumirnae Pawrluv saeflar-eu gar nae yabuq-ir-euq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par aer ma. Maqsiq lar-eu lawkhawf, Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq-ir ni gar mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช Nymr pov dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, arlawq, Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr bibuq-ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf, yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้สิ่งที่เล็กน้อย หรือสิ่งที่ใหญ่โตในการช่วยเราให้รอด De, Miqyaer hae yawzaq jeq-anr nar awqsoe aqyawf-euq zaq oer khoer, arlawq, aqgar aqjox-aer yagaq-eu noeq maqdov-a. Aerkhawf Miqyaer heulof tiqjeq jan-awr nae bisiq ler-awr nae, Pawrluv aernaeq ler-awr, guirmaf nae bibuq-ir-eu garkawv nymr pov-aq, yawzaq jeq-anr ghoe taef-aer maqngeur, yawhuiq jeq-anr khawf ghoe nya nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Jaceuq deuvma 121 deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni aer-eu, Ngar ngaq-euq myavnuiv ciqpyawr gawqjawq paw hawdav lef-eu ma. Ngaq-anr cawba-eu jeq aqgeu gar nae dovle-eu la? Ngaq-anr cawba-eu jeq-aq, mq hawr-eu myanr bae-eu Yaqve Miqyaer-anr nae dovle-eu mae. Aqyawf nawq-euq aqkuir-anr sanqtif maqbi tif-ar. Nawq-anr hawpir-eu ghaq aqmyanluf yawnoeq mae. Yuif ngeur-eu maqnga. Yawbeu mae, yawnoeq mae, hawluf mae, ghawqshaq gaq mae, bibuq-ir nya mae, cawba nya mae. Maqmawr lar-eu lawr khawf aqyawf gar mrluf mae, maqsiq lar-eu lawr khawf aqyawf nawq-anr cawba-eu laer gar mr duidui luf mae laer arlawq. Irsaqyar deuvma 41 deuvzaq 11 pov parya aernar, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Ngar nawq-anr aqdir cawba naeq ma. Ngar nawq-anr ngaq-euq tsaq-awr dawr-eu armar laf nae ciqgor naeq ma. Haleluya! De teumirnae, Miqyaer-aq cawba nya-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae. Arlawq, mrshawq, aqdui cawq, arlawq, aqbur muiq aer mae arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae bi taqler naeqlaf-euq mae laer sarkir kamq lof-aer, nawq-euq muiq-eu sarkir bidov lar lawq. Nawq-euq daefzir-anr nae muiq-eu sarkir bidov lar lawq. Miqyaer nawq-anr cawba-euq garkawv. Teumirnae, aergar Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae yabuq ir-euq gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq jeq-a laer tiqpov par aer ma. Miqyaer aqdui-anr bibuq ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf, yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้สิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งที่ใหญ่ในการช่วยเราให้รอด Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 23 nae gui ghae ma. Khoerngae, tanrdzoeq khoerghaq yardzoeq nyiq ghaq-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymrcif naqliq ghoeq laf-anr Gaersaqlir-anr ir-eu gharduq, guirdeuv deuv-eu guirzaq 200 ghaq, manqdziq-eu guirzaq 70 ghaq hawr-eu ganqbaf-eu guirzaq 200 ghaq laeqhmq taq-awq. Khoeruqtaf, Pawrluv bidziq-eu jeqzaq khawf laeqhmq-awr, meuqsanr Peqlir jawr-eu gar yawmuiq paq-aer sheuqkeuv ha ir-awq. Haleluya! Hae, Pawrluv guirmaf maqjawr-a de. Aerkhawf guirmaf aqyawf-anr cawba luf-eu beu. Aqmeq. Aqyawf yabuq ir ni, oqsoe-aq, yawzaq jeq-anr zmq khoer-aq, aqyawf zaq oer zmq nga. Yawhuiq jeq-anr zmq-aer aer-eu khoer-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqcawq nae maqya bi diq saef ni, arlawq guirmaf tiq maf, arlawq guirmaf tiq maf, guirmaf tiq maf aer-eu hae, guirdeuv deuv-eu guirzaq aernar, aqjeq nae deuv-aq aqcawq micaer baf-eu guirzaq deuq 200 ghaq, manqdziq-eu guirzaq deuq 70 ghaq, nar ganqbaf luf-eu guirzaq deuq 200 ghaq. Aerma haeq gar 400 500 ghaq dawqpae Pawrluv-anr jawq jawq jawq-aer, ngaq-anr tiqpov, ngar nawmaf daqnawq-anr guv mir-a laq, Povli-anr lawr. Ngar yawzaq-anr nae Povli-anr guv gar nae-aq, Povli-anr arlawq khoerjeq binyaef-awr nae pyur bi yurdzaq aqjeq laer aer mirnae Povli-aq, aerma khoerjeq uqcaf armir-anr guv-eu lof-aer arlawq, bi lavdzaq-eu jav mirnae. Aerkhawf ngar ngaq-euq cawq tiq ghaq jawrle khoerngae, nar ngaq-euq cawq heughaq-euq aqda jeqha meuq meuq lan ni-euq huiqdzaeq dzaeq-eu daqnoq nyiq ghaq tiq ghaq, Povli nyiq ghaq tiq ghaq. Nar teumirnae tiqnan Povli-euq arnan laer jav khoer, Povli jeqha meuq-eu jawr-eu dawqtawvluf laer nawr maqngeur-a, ghawqmya yar ghaq. Artanr ghaq dawqpae ghawqmya yar ghaq uiqler taq-anr nae jawrgar, nar ngar maqsiq nya beu ngaq-euq cawq hae ngaq nae oe naeqlaf aer-a le. Aqgar ir-eu laer narhaq nga, irkeuv nar mawrlar taef, irkeuv ngae ngeur nga laq. Aqdui khaqtsaev pyeuf mar-iq, cirhaq pyeuf mar-iq, khaqlaq taev jawr byan taq-euq lof-aer, aqdui uqcaf pyeuf mar-iq, aqmir taev jawr byan taq gar. Arlawq teumirnae arlawq ir nar, ngaq-euq cawq aqda maeqshi arlawq, khoerjeq Povli-eu maeqtsoeq dm cav taq-anr nae arlawq, dan ni teurkeuv ni arlawq, maeqhu paw can mae le. Nar aqyawf-anr kharmawr deuq tavtavr, tavbev, tavbev laer janr naeq-eu beu. Nar aqyawfmaf tavbev laer janr nga khoer tawv laer manrlar nya khoer arlawq. Khar tavbev kar nga, ngar zuiq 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 laer cawqguv-ir beu. Arnar, nar ngaq cawq aernaeq-eu nawr, nawqda maeqnan ngar bi janr naeqlaf laer nar, khoerjeq ngar aqyawf da maeqnan, aqyawf jir ngaq-anr aqli laer kur, ngar jir aqyawf-anr aqda laer kur beu nar, ngaq cawq ngaq narkhan bi canr nae aer canr ma. Arlawq lawq laer jawq jawr ya can-a beu. Tawv laer janr khar tawv tawv laer nga zuiq, tawv zuiq, tawv zuiq, arlawq lawq lawq. Nar khoer khoer tiqkhaeq ir ir nar, ngaq-anr guv maqguv coer lar nya, guv guv daev nya khoer. Nar guv guv daev nae aqjeq laer noeq lar laer siqnya ma. Hawr-eu gar jawr daqnoeq khoerjeuq ngaq-anr khaeq-eu khoer ngar guv guv jawr-eu, ngar haeq heughaq-eu aqli maqngeur-a laer maqsiq nya beu teu. Ngar tiqnan heughaq-eu jeqha meuq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu Povli-eu aqli pyeufnaeq lar sher laer, arlawq nymr pov-aq, mrdeuv ma, yawbae mrdeuv taq mrdeuv nar, tawv laer, aqyawf tawv laer kharjanr nga, tanq, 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 tanq laer arlawq khoerngae pov nawq ganr lar-eu tav nar maqpar guv ni aer ma. Aer ma khoer ngaq-euq cawq-eu aqda-euq aqli marmar ni geuf-awr nae ir-euq lar arlawq, daqnoeq khoerngae nan lof nuima taef jawr-iq maqtmq lar haw nga. Daqnoeq khoer myav yar ghaq ngaq uqduq tanqlar-eu beu laer tafbae janr naeqlaf-eu aer beu teu nar, yawzeu baw naeqlaf aer beu, arlawq khoerngae tmq jawf nya hae. Ghaqkhaer Pawrluv hawsher. Mirkhanq-eu guirzaq deuq aqyawf-anr sheuq-awr nae, aqyawf-anr saeflav saeflar-eu deuq-anr nae bibuq-ir naeqlaf. Aqmeq. Daeq teumirnae, nawq-euq ngaq-euq Miqyaer-euq zaq-euq maeqshi narkhan tiqjawq Miqyaer-euq guirmaf canluf-aer, ngar maqguv, ngar maqguv-aer sher. Ngaq naeq-aer Miqyaer-euq guirmaf mqtav ghaqkhaer canluf-eu mae. Haleluya! Deuq teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae ba Gaersaqlir arlawq, Gaersaqlir meuq-anr arlawq, iqmalavshav Gaersaqlir, Gaersaqlir iqmalavshav sanqpaq Peqlir meuqsanr geufluf gar sheuqha ir laer khaer-awr nae bi sheuqha ir mae. Teumirnae Pawrluv aqcawq lavsaef lar gar nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqdui-anr bibuq ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้สิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งที่ใหญ่ในการช่วยเราให้รอด Ghaqkhaer deuvma 23, deuvzaq 23 nae 24-anr keuvni tiqpov par gui ma. Khoerngae, tanrtsoeq khoerghaq yadzoeq nyiq ghaq-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymrcif naqliq ghoeq laf-anr Gaersaqlir-anr ir-eu gharduq, guirdeuv deuv-eu guirzaq 200 ghaq, manq dziq-eu guirzaq 70 ghaq hawr-eu ganqbaf-eu guirzaq 200 ghaq laeqhmq taq-awq. Khoeruqtaf, Pawrluv bidziq-eu jeqzaq khawf laeqhmq-awr, meuqsanr Peqlir jawr-eu gar yawmuiq paq-aer sheuqkeuv ha ir-awq. Arlawq, teumirnae Miqyaer yawhuiq jeq-anr khawf zmq-awr nae, arlawq, aqyawf-euq gar bimr nya-euq mae. Jaceuq deuvma 86 deuvzaq 13 aer-eu, Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq zawr huiq-eu mae. Nawr ngaq-euq nuima saflar-anr naf-eu shiqbuir lanma-anr nae bibuq ir naeqlaf-euq mae. Haleluya! Ghaqkhaer Pawrluv maqya shirni, arlawq, Lormav-euq guirmaf 400 500 ghaq dawqpae zmq-awr nae bibuq ir nya-euq mae. Teu-aq, Miqyaer aqjeq laer mawrlar nga laer, ghaqkhaer Pawrluv aqcawq lavsaef lar gar nae bibuq ir ni Miqyaer gar mr-euq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr bibuq ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้สิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งที่ใหญ่ในการช่วยเราให้รอด Teumirnae, de maqsiq Miqyaer nawq-anr bibuq ir ni nawq-anr cawba-eu jeq-aq, yawzaq, yawzar ghae-eu jeq, yawtiv yawtawv ghae-eu jeq-anr khawf taqhaw teq de. Hae, aqyawf-euq zaq oer, Pawrluv-euq zaq oer zmq-awr nae khawfni-eu garkawv bi tsafgaq lar khoertaef maqgha ni hae, yawhuiq jeq zmq-awr nae aer-eu-aq, guirmaf tiq maf maqlan ni arlawq, zmq-awr nae khawf bibuq ir nya mae. Nymr pov-aq, Pawrluv lavsaef lar-eu gar nae bibuq ir-euq garkawv, yabuq ir-euq garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqjeq-aq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อพระองค์ เพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ Arlawq, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav, Miqyaer yawqjeq navluf janrnya mae. Arlawq, Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr zmq-awr nae khawfni-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav, aqyawf-euq gar mr zaq-anr ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf bi cawba gar byacaevni mawrlar mae. Arlawq, Erzaqlaf sanqbof deuvma 1 deuvzaq 2, Parshar-euq sanqpaq Gurluv heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu sanqpaq de. Parshar sanqpaq, khoerjeq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr deuvdzaq lar-euq, deuvghaq lar-euq mirkhanq deuq pyeuf-a siq. Arlawq, Parshar-euq sanqpaq Gurluv heulof-aer aer-eu mae. Meuq-eu khoertav jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer nae ngaq-anr mirtsaq tanqkhawr-eu dzoeqdzaq dawqtawvluf bifnaeq laf-awr, Yurdav mirkhanq-anr Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer aqyawf-euq gharduq nymr tiq nymr bitsov naeqlaf-euq mae. De khoerjeq Miqyaer aqyawf nae deuvdzaq ler-euq mirkhanq-eu tsawrhaq-anr pyaeq-awr nae bi ghofler, pyaeq-awr nae bi ghofler taef-aer maqngeur-eu aqjeq-a. Uqduq tanqnymr nymrma bitsovni khawf Miqyaer hae Parshar sanqpaq Gurluv heughaq-anr aernaeq-awr nae, teumirnae Miqyaer aqjeq nga. Aqyawf-anr maqjan-eu, aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq-anr khawf ghoe-awr zmq-awr nae aqyawf-euq gar bimr nya nga laer byacaevni mawrlar-euq mae arlawq. Teumirnae guiqlanq shar de, nawr maqjan-eu nawq-eu cawq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu aqyuif aqtsu deuq khawfni-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq zaq-anr, Kalizaq-anr muiqni khawf Miqyaer zmq nya-eu mae arlawq. Miqyaer-euq baoq baqdanae. Dov-ir sanqbof deuvma 12 deuvzaq 36. Khoerngae, Ya'we Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq bi haw gaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf kharshar-eu jeq bifnaeq-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer jan-awr nae Irjirtuv tsawrhaq-euq pyurshuir myawqganq yurgeuf ghae-euq mae. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq de Irjirtuv mirkhanq-anr jawr ngae-aq, 70 ghaq aerghaq byanni jawr-ir taef-a. 400 khof jawr-euq nar, Irsaqleqlav 70 ghaq dzaeq-eu khoer 400 khof dzeur-ir nar, 2000 ghaq dzaeqni byanlar, nyiq lam ghaq. Nar, Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq-awr khav zaqkhav bigeuf arlawq. Irshaq shaq duidui-a, tiqjeq maqjav. Aqyawfmaf daefnya jawrnya ni taef-aer arlawq tiqjeq maqjav. Aerkhawf, Morseq-anr Miqyaer zmq-awr nae, Morseq nae bisheuq dovlaf ngae, maqawf-a. Khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, bidov-ir naeqlaf laer maqngeur, dov-ir-awq, dov-ir-awq laer, nawmaf jawr nar Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq ngamaf-anr keuvle nga laer, nar bidov-ir-awq, bidov-ir-awq, dov-ir-awq laer aer taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq nae kharshar-eu jeq Irjirtuv tsawrhaq bif nga. Maqsiq maqshar-euq gar khawf bif-eu maqsiq, bidov-ir mawf mirnae lawq, yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-anr keuvle mirnae. Teumirnae, khoerjeq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-eu laer ghae ngae-aq, aqyawfmaf irshaq shaq duidui-aq de, irshaq-ir kov nga, tiqjeq maqjav. Aerlaw hawrkhawf, dovlar ngae-aq, Irjirtuv-euq pyurshuir myawqganq pi-awr nae dovlar-euq laer aer ma. Nar bawrtsanq bawrdanr can ngae khawfni, shuir laf, pyur laf, saqpar laf, saqkanr laf kharngeur-eu jeq, saqpar saeqghawv tsov-eu gar yabif yadamq khoer-aq, haeq heu ngae mae. Irjirtuv tsawrhaq nae bif-euq. Teumirnae, haeq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nae pov uiq taq-euq teu-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq gharduq nga laer mawrlar. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr guiqlanq bipyeuf nya. Haeq gar dov-ir sanqbof deuvma 12 deuvzaq 36 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq bi haw gaq-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf kharshar-eu jeq bifnaeq-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer jan-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq-euq pyurshuir myawqganq yurgeuf ghae-euq mae. Nawq-eu lanrdan bifnaeq laf sher haeq. Nawq-eu naqli bifnaeq laf sher, naqli jav lawr maqsiq arlawq. Nawq-eu saeqnawv bifnaeq laf sher, khoerjeq bifnaeq laf sher, aqjeq shar nmr, nawr aqjeq shar mawf nya. Nawq-eu manq bifnaeq laf sher, tae-awq, manqde tae-awq, yawr tae-awq, civmyaeq tae-awq, nymr, nymr maqbaf ghae nya beu arlawq. Arlawq. Haeq, Irsaqleqlav tsawrhaq kharshar-eu jeq, Irjirtuv tsawrhaq deuq ghawqshaq haw gaq hawr nae laer aer-eu teu-aq, aer ma. Tiqdzerdzaq-aer nar, aqyawfmaf Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle gar guv-eu mirnae paq lawr. Teumirnae, Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir-eu gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อพระองค์ เพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ได้ arlawq. Haeq ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 25-anr nae gui ghae ma. Tanrdzoeq khoerghaq meuqsanr Peqlir-anr sanqbof heulof-aer bofanr ghae-euq mae. Gaqlawrdir Lursiv nae muiqdui dui-eu meuqsanr Peqlir-anr dawqcawq puq-anr lef-euq ma. Teumirnae, heugar sanqbof bof-eu ghaq tanrdzoeq tiq ghaq nae bof nga. Tanrdzoeq heughaq aqjeq laer kur nga laer, Gaqlawrdir Lursiv laer aer sher. Claudius Lucius arlawq, Gaqlawrdir Lursiv. Nar aqsur ghaq-anr bofnaeq nga laer, meuqsanr aqjeq-eu meuq, Gaersaqlir meuq meuq sanr bof-aer dawqcawq puq-anr lef-eu ma laer 27-anr. Tsawrhaq heughaq, heughaq narpur Pawrluv nga lawr arlawq. Tsawrhaq heughaq Yurdav tsawrhaq nae binyaef-awr, aqyawf-anr saef-eu laer ghaeluf ngae, aqyawf Lormav tsawrhaq nga laer ngar yasiq-eu mirnae, guirzaq deuq sheuq-awr aqyawf-anr kakhof laf-ir-euq ma. Yurdav tsawrhaq aqyawf-anr aqjeq-euq baqdanae iqbax taq-eu nga laer ngar siqduq mawf-eu mirnae, aqyawf-anr aqyawfmaf-euq khavma armur jawr-eu gar sheuqghae-euq ma. Aqyawfmaf aqyawf-euq khoertav shir paq-aer geur-eu yawlaeq hawr-eu smrcav paf paq-aer geur-eu yawlaeq daq-eu maqngeur-aer, aqyawfmaf-euq zanrdawq-anr taf-eu garkawv taef-aer yawlaeq daq-eu nga laer ngar povtser duq-euq ma. Arnan tsawrhaq heughaq-anr saef-eu laer Yurdav tsawrhaq laeqhmq taq-euq mae laer aqcawq ngaq-anr aernaeq lar-euq naeq-aer, ngar aqyawf-anr nawr jawr-eu gar yawkawr-aer bisheuq ha le-euq ma. Aqyawf-anr yarkhaq ja mawf-eu tsawrhaq khawf, nawq-euq maeqshi ja-ir-awq laer ngar dawq bif-euq ma. Guiqlanq huiqluf-ur. Arlawq teumirnae, tanrjoeq Gaqlawrdir Lursiv nae-euq Gaersaqlir meuq sanr Peqlir-anr heulof-aer bof ghae naeq nga. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-euq garkawv deuvzaq 31 nae par gui ghae ma. Khoermirnae, guirzaq deuq aqyawfmaf-anr dawq bif-eu lof-aer, uqcif paw Pawrluv-anr sheuq-awr, aqdir Baqlir meuq-anr sheuqkeuv ha-ir-euq mae. Nishawq ngae nan, manq dziq-eu guirzaq deuq aqyawf-anr maeqhu paw sheuq ha-ir-awr, guirzaq nuideuq-aq, guirzaq-euq jawrnymr-anr ghofler-euq mae. Manq dziq-eu guirzaq deuq Gaersaqlir-anr irkeuv-awr, meuq sanr Peqlir-anr sanqbof khoertaf bifnaeq-awr, Pawrluv khawf aqyawf-anr anaeq-euq mae. Meuq sanr Peqlir sanqbof khoertaf gui ghaq-awr, Pawrluv-anr aqgeu khanq-anr jawr-eu tsawrhaq le laer narhaq-euq mae. Khoernar, Pawrluv-aq, Girlirciv mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq nga laer yasiq ngae aer-eu, Nawr yawlaeq daq-eu deuq oekeuv ngae, ngar nawq-euq garkawv par narhaq duq ma. Khoernar, Pawrluv-anr Heqlor-euq guirmaf-euq dzoeqnymr-anr kalanr taq-awq laer dawq bif-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Pawrluv-anr bisheuq ha-ir-eu laer micaer bafluf-eu guirzaq 200 ghaq, manq dziq-eu guirzaq 70 ghaq, narganq bafluf-eu guirzaq 200 ghaq. Nar haeqgar meuq aqdir Baqlir laer meuq kur-eu meuq-eu meuq irkeuv ngae-aq, aer ma, micaer baf-eu guirzaq 200 ghaq hawr-eu ganq baf-eu guirzaq 200 ghaq Yeqlursaqlaeq meuq paw bi ghofler ghae-awr nae, manq dziq-eu guirzaq 70 ghaq hawr Pawrluv taef-aer ba Gaersaqlir meuq sanqpaq Peqlir jawrgar irkeuv-awr nae sanqbof khoer yagui-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq heu Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq-anr ghoe-awr nae, aqyawf-euq kuirlaf, aqyawf-euq guiqlanq gar mrzaq ghaqkhaer Pawrluv-anr bibuq-ir-euq mae. Arlawq teumirnae, Pawrluv lavsaef lar-eu, aqcawq lavsaef lar-eu gar nae yabuq-ir gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq jeq-a laer, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อพระองค์ เพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 25 nae 27 keuvni tiqpov par gui ma arlawq. Tanrjoeq khoerghaq meuq sanr Peqlir-anr sanqbof bofanr ghae-euq Gaqlawrdir Lursiv nae muiqdui dui-eu meuq sanr Peqlir-anr dawqcawq puq-anr lef-euq ma. Tsawrhaq heughaq Yurdav tsawrhaq nae binyaef-awr, aqyawf-anr saef-eu laer ghaeluf ngae, aqyawf Lormav tsawrhaq nga laer ngar yasiq-eu mirnae, guirzaq deuq sheuq-awr aqyawf-anr kakhof laf-ir-euq ma. Arlawq, aqyawf-anr byabuq-ir ni, aqyawf-anr cawba naeq-ir-eu ma. Arlawq, aqyawfmaf Miqyaer maqjan. Aerkhawf, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr cawba naeq-euq mae. Dawqdaq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 1 aer-eu, Sanqpaq-euq nuima Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yoerluf-eu ircuf lawrgawv-anr dur-awr, Miqyaer khar yurpyawr mawf-eu paw ir-eu mae. Haleluya! Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq nuima, sanqpaq sanqma-euq nuima, arlawq, Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer ircuf lawrgawv luf dur nga jeq. Teumirnae Miqyaer-euq aqlaf ircuf lawrgawv navmaqtser huiq mir-a laq? Nar maqngeur nar, khoerjeq khawf noeqmawr-awq. Arpaf lafkhoer boeqma arpaf ghawqloe ghae mae lawr lawq. Nar arpaf ircuf danqgar mawr haw ma nawmaf. Nar aqmuiq muiq haw ma laq? Khoerpaw bi yur, aerkhawf maqbi yoer dzae ni lawr. Khoerpaw bi yur ghae, paw bi yur khof laq? Maqbi yoer dzae ni. Haeq teulof durni, aqyuif aqtsu sanqpaq sanqma-euq nuima ircuf khoerdzuif lof dur nga. Nar Miqyaer-euq aqlaf boeqma arpaf pafma khoerlof-aer Miqyaer khar yurpyawr ghae paw. Teumirnae Miqyaer-anr yashar nga. Miqyaer-or, sanqpaq sanqma deuq nawq-anr guv bisiq nya lawr. Nawr jawr paw bi yoer khof laf, nawr jawr paw bi ghoflar-awq laer, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muiqni bimr-awq laer guiqlanq yashar nga arlawq. Miqyaer-euq dawq teulof maeqnaeq laf mae arlawq. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu laer laejae-eu garnae tov-eu garnae yabuq ir-euq garnae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov par aer ma. Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อพระองค์ เพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ De yaerdawq khawqnymr-anr khawfni-euq Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq hawqnyoer bif lar haw-aq de, lafsawq biflaf biflaf-a de. Nar sanqpaq sanqma khawfni-eu, aer ma, sanqpaq kavcar khawf maqshar ler-eu gar khawf biflar haw-aq de. Teumirnae teulof ghae-eu myaqlarni khawf Miqyaer-anr yashar nga. Aqmeq. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Irjirtuv-eu pyurshuir myawqganq khoer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bif-eu lof-aer, iqnan maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq pyurshuir myawqganq Miqyaer-euq tsawrhaq jawrgar bi yoer ghae laf lawr. Arlawq, Miqyaer-euq gar mrnya ni Miqyaer-euq baoq dovlarni arlawq. Teumirnae ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 1-anr nae 35-anr keuvni, Pawrluv aqcawq lavsaef lar-eu garnae yabuq ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf nga jeq arlawq. บทเรียนห้าประการ จากเรื่องของเปาโลรอดจากการปองร้ายเอาชีวิต Ardanqbae jeq aqjeq laer, muirlar-eu deuq-euq maeqshi jawr ngae, aqjeq ngaeq-eu tsaqla laer yawshawr saflar maeqnaeq laf nya-eu mae. พระวิญญาณสามารถสอนเราในสิ่งที่ควรพูดเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่มุ่งร้าย Ghaqkhaer Pawrluv-anr yawshawr saflar maeq-eu mirnae, aqyawf ngaeqdov laf ngae tiqjawr arlawq, khoer maqmaf lan ni aqyawf-anr cae-eu laer taef-aer ghae lawq khoer. Aerkhawf aqyawf ngaeqdov ghae nya laer aqyawf-anr cae-eu maqngeur, aqyawfmaf yawkaq caelar-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, lavtsoeq-awr lavsaef mawf-eu tsawrhaq jawr-eu khawf taqguv. Miqyaer nae aertaq-eu jeq yapyeuf lar-eu mae. อย่ากลัวแม้มีคนปองร้ายเอาชีวิต เพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้น Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aertaq la? Haeq khoerdawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr maqya shir-a. Yeqlursaqlaeq meuq-anr sarkir kamq lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir ya kamq taef-a laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq jav-eu mae. Arlawq, mirnae Miqyaer aqyawf-anr bibuq ir mae aertaq-euq lof-aer. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqsiq lar-eu lawkhawf Miqyaer aqdui-anr shir-eu narsmr ghaqlawq-anr nae bibuq ir ni gar mrluf-eu mae. แม้เราไม่รู้ พระเจ้าทำงานเพื่อให้เรารอดจากหุบเขาเงามัจจุราช De, aqdui-anr maqmawr lar-aer maqsiq lar-eu lawr khawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-anr bibuq ir-eu, aqdui-anr cawba-eu gar mrluf mae. Arlawq, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr bibuq ir ni gharduq, yawzaq jeq-anr khawf, yawhuiq jeq-anr khawf zmq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้สิ่งเล็กน้อย หรือสิ่งที่ใหญ่ในการช่วยให้เรารอด Arlawq, yawhuiq yawzaq-anr khawf Miqyaer zmq nya mae. Yawzaq-anr khawf taqhaw teq arlawq de, Miqyaer yawhuiq-anr khawf zmq nya mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr khawf zmq-awr nae, aqyawf-euq tsawrhaq-anr muiq-eu jeq bimr naeq nya-eu mae. พระเจ้าสามารถใช้คนที่ไม่เชื่อพระองค์ เพื่อให้ช่วยคนของพระองค์ Aqmeq. Tiqkawv lof-aer tursher guiqlanq shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Haeq mrshawq ngaq ha ghaqkhaer Pawrluv aqcawq lavsaef-eu laer tovluf-eu garnae yabuq ir-eu garkawv-anr nae ngaq ha ya dzawgeuf-eu ma. Aqda-or, ngaq ha yawdaef daef-eu lafkhoer naef saqdaq tovluf mae, bawqluf mae, muiq bijur larluf mae, bi lavtsoeq larluf mae, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu gar mrluf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma nawr-aq, ngaq ha-anr bidaef-eu, daef-eu khoer-aq, tiqbyan tiqlof daefnya ni ngaq ha-anr bibuq ir-awr, ngaq ha-anr cawba luf-eu mae. Teumirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Maqsiq mrshawq aqsurghaq, aqgeu tiq ghaq, aqgeu tiqjeq-anr shaqzanq yadaq luf nar, nawq-anr bighoe nya lawr. Nawq-euq tsawrmyanr bikur nya lawr. Nawq-euq tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, nawq-euq tsawrmyanr lafkhoer baoq anr mae. Nawq-euq tsawrmyanr-aq ghaqler-eu tsawrmyanr mae. Aqgeu tiq ghaq Irjirtuv guirmaf nae bi tae-euq lof-aer, maeqhu paw khawf maqir nya, arcar mar khawf maqcaev nya-eu zanqler taq-awr jawrgar, nawr-aq, iqmalavshav gheu pav-awr nae sheuqtsaev naeqlaf nya-eu baoq anr mae. Bibuq ir nya-eu baoq anr mirnae, Aqda-or, nawr heugar jawr-eu maqngeur nar, heugar nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq mq-anr haw mq, mir-anr haw mr, mir-anr haw mir, tiqjeq noeq maqdov zanrtsuini yajawr มืดแปดด้าน laer aerpaq-aer zanqler taq-awr jawr nar, nawr dawqpae jawrluf ma. Nawr-aq, Ermaqnoeqlar aqdui nae jawr-eu Miqyaer ma laer bisiq nya. Nawq-euq tsawrmyanr kur ngae, nawr narhaq-awr nae, nawr oqtoq-awr nae bibuq ir naeqlaf-awq. Shaqzanq nargawr yadaq luf-eu tsawrhaq shaqzanq nargawr nae bibuq ir lawq. Khanqlanr-eu jeq-anr nae bibuq ir lawq. Guv-eu jeq-anr nae bibuq ir lawq. Noeqshaq-eu jeq-anr nae bibuq ir lawq. Or, Aqda-or, aqgeu jeq lavbanq lavtsoeq larluf-eu law hawrkhawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawq. Nawr ghaqkhaer Pawrluv-anr cawba-awr nae bibuq ir-euq lof-aer, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-euq tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, Pawrluv-or, nuima khaqduq ni ghae-awq. Taqguv taqkhanqlanr laer aernaeq-euq lof-aer, ngaq-euq zaq-or, taqguv taqkhanqlanr. Ngaq-euq zaq-or, taqguv taqkhanqlanr. Ngaq-euq zaq-or, taqguv taqkhanqlanr laer aer gar, nawq-euq tersar bi gaq nya lawq. Nawq-anr ghoe-awr nae bibuq ir lawq. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan ni shaevdav naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni shaevdav naeq-awq. Yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu jeq tiqbyan ni bijav lawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.